igutore irio yao igoiko yenyore. Gusii TV nigutore nekirenga ekio korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi. Gusii TV obwensu uomo Gusii. Gusii nigo bono yakire nikirunde kerene nego kurentera chibiche chinkia nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asoro gonkorbo Gusii tichito etanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders.